Baengh orn ndorm. Good morning. Yietc zungv baengh orn nyei fai? Ok, yaauc aqv, yaauc aqv. Ndo wuov, laangh deix daaih zuqv lui meih ndaauv haiz kuh yiem deix aqv. A'hmuangx haaix deix gorngv, maaih deix gorngv juangv nyei nor, somc suangx nyei nor. Yie mv baac juangv nyei yie mbuo. Yie jiex lomc juangv haic oc. Yie mbuo biauv jiex lomc, mv zeiz mingh jiex lomc zoux hnyouv oc. Ok, ih ndorm maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Maaih aqv. O, sou yie sin gaax. Hi, hello. Dauh naaic yie mbuo nyei aunt. Auntie, sou yie sin bun yie mbuo mangc dangh. Yie buatc jiex lorqc, mv baac yie mbuo jiu-baang mienh mv buatc. Ok, huin wuov ndiev deix, yie huin nzuonx deix ndiev bung. Longx hnyouv zipv. Welcome oc. Aengx maaih haaix dauh fai? Yiem go nyei daaih maaih nyei fai? Any first time visitor? Any guests from other churches? Maaih aqv. Ok, sou yie sin gaax guangc fun aqv. Ok, longx hnyouv zipv oc, welcome. Heuc hnyouv aqv, dongh nyei. Yie hiuv duqv nie lorqc, mv baac heuc hnyouv ninh mbuo. Victoria. Ok, Victoria. Ok. Ok, welcome, Victoria. Mv jangx duqv meih mbuox, sorry. Zeiz yie mbuo fun lorqc, mv baac mv hiuv duqv ninh mbuox. Aengx maaih fai? Anyone else? We want to welcome all of us and our guests, our visitors. Maaih oc. Mbuo yiem ga'nyiec deix mbuo yietc zungv bieqc daaih, mbuo daux gaux liuz mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Longx hnyouv zipv yietc zuangx jiu-baang doic, yiem go yiem fatv, yiem dih norm dorngx, haaix ndau yaac fih hnangv nyei oc. Laengz zingh mbuo bieqc daaih caux jienv mbuo juangc zoux leiz-baaix, maaih deix yiem go deix yaac mangc yie mbuo zoux leiz-baaix, mbuo caux jienv yie mbuo ceng Tin-Hungh oc. Ndo wuov, mbuo mv gunv yiem haaix, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem, mbuo juangc jienv ceng duqv Tin-Hungh zoux leiz-baaix duqv oc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv nziex nzingx hnyouv mbuo daux gaux liuz mbuo juangc jienv baaix ceng mbuo nyei Zaangc Diex oc. Laengz zingh Tin-Hungh Ziouv aac, bun yie mbuo aengx duqv gapv zunv naaiv ceng Ziouv, duqv gapv zunv naaiv baaix zaangc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm dorh jienv yie mbuo nyei singx-qiex, dorh jienv yie mbuo nyei nzuih, dorh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh jienv yie mbuo nyei lingh wuonh daaih ceng Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem. Ziouv aac, bun yie mbuo haih duqv buoqc zaangc Tin-Hungh, longc nzengc yie mbuo hnyouv. Dorh ziec Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Tin-Hungh, yie mbuo dengv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Baengh orn ndorm taux yietc zungv oc. Ndo wuov, lungh yaac guinh, ndau yaac guinh, nor mbuo mienh yaac guinh jienv daaih, aengx taux yie mbuo mienh gox mienh. Mbuo yietc zungv souv jiez sin daaih mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ging ndo wuov baaux da'yietv wuov ninh gorngv lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo yietc zungv caux jienv ceng oc. Ih hnoi maaih lorz kix, maiv haaix nyungc, mbuo ganh hnangv. Lomh nzoih oix ceng Tin-Hungh, yie mbuo nyei Zaangc Diex, weic ninh hnamv haic baamh mienh, ninh bun ninh ndoqc Dorn, taaih ninh njiec taux baamh gen, tengx mienh maanc nyei zuiz, bun zuiz-mienh haih duqv njoux, yaac duqv siang-ziangh maengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc, weic ninh zoux kuv sic. Yesu liouh ninh nyei ziangh, zuov zuangx zuiz-mienh nzuonx. sienx Yesu, haaix dauh sienx kaux Yesu, Tin-Hungh ziouc laengz zingh. Wuov zanc Yesu njoux ninh, guangc ninh nyei zuiz zaengc. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Tin-Hungh zeix cuotv maanc muotc yaac korv-lienh zuiz-mienh, bun Ziouv Yesu daaih mingh, yie mbuo cingx duqv en. Taux ziangh hoc faaux lungh mingh, leiz naaiv norm baamh gen, wuov zanc gauh haih ceng ninh, weic zuqc caux ninh yiem. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun lungh ndiev hiuv duqv ninh. Ceng Njoux Ziouv, ceng Njoux Ziouv, bun mienh maanc a'hneiv ninh. Sienx kaux Njoux Ziouv Yesu, Zaangc Diex ziouc laengz zingh. Ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc weic ninh zoux kuv sic. Meih mbuo oix zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, ziouc maaih zuqc zoux ei meih ganh nyei hnyouv. Baamh mienh maaih orn hnyouv doix-dekc Singx Lingh, benx win-wangv doix Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, bieqc baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Sienx dongh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv Singx Lingh gengh zien duqv dorh meih, ziouc maaih gunv hnyouv aengx gunv meih ganh. Singx Lingh dorh meih ziouc maaih hnamv nyei hnyouv, diex duqv yiem weic Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, bieqc baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Sienx dongh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Yaac kungx maaih hnamv mienh njien-youh baengh orn, hnyouv jangx haic maaih baengh fim gunv duqv ganh, dorngx duqv yiem Njoux Ziouv Yesu gu'nyuoz, orn hnyouv dingc ziepc nzaangc jaax. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv, bieqc baaix ceng mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Sienx dongh heuc jienv gorngv, Aa^le^lu^yaa, ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Se gorngv meih gengh maaih Singx Lingh nyei maengc, ziouc dorh ziangh maengc zoux ei nzengc Singx Lingh. Maaih meih. Laanh hnamv laanh yiem Tin-Hungh. Dorh jauv, dorh jauv, kaux Singx Lingh dorh jauv. Bieqc baaix ceng mbuo nyei Ziouv Yesu, sienx duqv heuc jienv gorngv Aa^le^lu^yaa. Ceng Yesu jaaix nyei mbuox. Yie nyei Yesu kungx maiv puix duqv, maanc muotc maanc mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en, tov jiex maanc muotc hnamv maiv zaih. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo guangc hnyouv nyei dor-ziec Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei mbuox jaaix jiex. Yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zunc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei qaqv yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Ziouv Yesu jiez gorn yaac setv mueiz. Ninh yienx jauv za'gengh yienx yie, weic yienx yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux dunh yunh, ceng taux nzoih. Geh zeiz duqv tov laengz zingh mbuo caux jienv souv oc. Nduov wuov siou buangh horc deix cuotv oc. Nor mbuo gapv hnyouv daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo juqv hnoi zoux gong, siec hnoi hitv kuonx. Ih hnoi dongh hitv kuonx ceng Ziouv, taaih Ziouv, fu-sux Ziouv nyei hnoi, dongh yie mbuo yietc zungv sienx taux Ziouv nyei mienh, yie mbuo ih hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv juangc jienv ceng meih, taaih meih, fu-sux meih. Maiv daan yiem yie mbuo naaiv hnangv, yiem ziex norm dorngx, ziex norm guoqv weic ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo zoux leiz-baaix taux ndaam-dingh, yie mbuo oix fungx yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei zinh nyaanh caux jienv fungx bun Ziouv. Tov Ziouv zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv maiv qiemx zuqc, mv baac yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc. Se weic taux naaiv bun yie mbuo haih longc haih saaiv weic zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo longc nyei ziangh hoc bun yie mbuo longc duqv horpc naaiv deix zinh nyaanh yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, bun Ziouv nyei mbuox duqv ceng, bun maanc mienh duqv hiuv duqv haiz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv oc. Ih zanc yie mbuo gapv hnyouv fongc horc dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie youc baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh njaaux yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Tov koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Nzunc mbuo aengx souv jienv caux mbuo aengx baaux buo diuh nzung. Souv jiex ngamv njiec. Yietc liuz nyei njang, yietc liuz nyei njang, haaix dauh gamh mangc jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang. Zuiz-mienh mangc meih, m'zing ziouc maengc, oix daaih maaih haaix buangh meih. Wuov zaangc Tin-Hungh mbuox deix fin-mienh, haiz diex duqv hingh naaic njang, kungx ninh mbuo hnangv haih mangc jienv meih. Zueiz jienv njang-laangc nyei wuov domh eix, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hmuangx zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuotv maiv benx yietc deix. Yie hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh? mienh Yesu nyei nziaamv haiz nzauh, Singx Lingh bun qaqv tengx yie daux gaux, zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaic haih buatc njang-laangc nyei ziouv, yiem gauh hnangv jiex nyei dinh, haaix jiex nyei dorn, hmuangx nyei naamh nyouz, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, laaix Yesu njoux zuiz-mienh. Iu-Mienh zuangx jiu-baang, zorc sic fungx bun Tin-Hungh, kaux Yesu nyei hatc maaz liouh ninh nyei nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax, ganh nyiemc zuiz tov Yesu nzaaux yie zoux bungx nqoi nyei mienh. Yie nyei hnyouv caux yie nyei sin, liemh lingh wuonh yietc zungv tov Ziouv goux. Tov Ziouv ganh dorh yie zoux ganh meih nyei za'eix, laaix yie zoux domh zuiz-mienh, meih zuqc siou kouv weic nzaaux yie hnyouv. Ziouv aac, yie mienh waaic mienh, mv baac Ziouv yaac maaih gemh yie. Yie tov gan meih, yie nyei Ziouv, bun yie maaih meih nyei qaqv zunh doz. Sienx liuz nyei zuangx mienh benx Ziouv Yesu nyei dorn, guangc nqoi loz-maengc gan jienv Ziouv mingh maiv winh nqaang, maiv bungx mbienv. Laengz gan Ziouv zoux zorng-zengx, weic Ziouv yie maaih nyei haaix dauh, zunh kuv fienx mbuo maanc mienh hiuv, haaix dauh goiv hnyouv sienx Ziouv duqv youh. Yehowa goux yie, hnangv gouv nyungc nyei Ziouv. Yie maiv haih buangh zuqc haaix nyungc nzinh. Ninh bun yie bueix duqv yiem longx haic nyei ziangh. Yie mingh yiem wuov diuh kuv yiem nyei wuom-hlen. Ninh bun yie nyei lingh wuonh fingx yie daaih. Weic ninh ganh nyei mbuox ninh, yietc yie yangh diuh kuv jauv. Weic ninh ganh nyei mbuox ninh, yietc yie yangh kuv jauv. Yietc yie yangh naaiv kuv jauv. Yie mv baac yangh jauv yiem daaih wuov diuh ndoh, wuov diuh beiv yiem ndoh, yie maiv gamh nziex. Maaih haaix nyungc njang orqc, weic zuqc Ziouv dongh yiem. Ziouv nyei biauv mbiauh ndaangc ngau, zungv orn yie nyei hnyouv. Yie yangh jauv yiem daaih nyei wuov diuh beiv yiem ndoqc, zungv maaih gamh nziex hiuang orqc, weic zuqc Ziouv caux dongh yiem. Ziouv nyei mbiaauc ndaangc nauv, zungv orn yie nyei hnyouv. Ziouv zungv orn yie nyei hnyouv. Yiem win-wangv nyei nza'hmien, Ziouv mbenc hnaangx bun yie. Mbenc nyanc hopv lai-coix, mbenc nyanc hopv lai-coix. Meih Ziouv oix longc youh dorh jienv yie m'nqorngv. Meih bun yie nyei yiem buangh nzengc, buangh nzengc. Yie yietc seix maaih en ceix, maaih oix fim ganh meih. Yie cingx daaih yietc liuz yiem Yehoqhaav nyei cing-biauv. Yie ziouc yietc liuz juangc yiem Yehoqhaav nyei biauv. Yietc liuz yiem ninh nyei biauv. Zeix duqv laengz zingh nduov. Norm ziangh hoc mbuo nzung nzengc, mbuo tov zipv mbuo nyei jiu-baang mienh gox kamv faaux daaih dorh Ging-Sou nyei waac bun mbuo, yaac tov juix bun mbuo tengx jienv zorqv mbuo nyei gan sin nyei phone bungx faix nyei, mv dungx bun ninh mbui, mbui daaih ndaamc zuqc mbuo nyei. Dongh mbuo maaih qaqv nyei ziangh hoc, dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc, mbuo daaih horpc zuqc ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo yietc zungv ih ndorm daaih zoux leiz-baaix. Let me see if I can work this. Oh. Okay. All right. Ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux Tin-Hungh gan nyei lengc jeiv nyei mienh. Today's message is gonna be on God's own special people. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh. Mbuo lengc jeiv nyei se mv zeiz gorngv mbuo benx haaix fingx mienh fai maaih haaix nyungc za'eix, maaih haaix nyungc cong-mengh fai. Mv baac Tin-Hungh nyei Ging-Sou, mbuo benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh weic zuqc Ziouv Tin-Hungh ganh ginv mbuo daaih, heuc mbuo daaih, zorqv mbuo cuotv daaih wuov nyungc. We are God's own special people, not because of who we are or what race we came from, but God has chosen us. Those that believe in Christ Jesus have been chosen. And the Bible tells us that we are His own special people. And I'm gonna provide some context from the Old Testament. Mbuo gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh, mbuo zuqc mangc diqv dien taux, gorngv diqv dien taux Loz-Ging Sou, doqc diqv i ziex yiemc yiem Loz-Ging Sou bun mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Mbuo nduov daux gaux ndaangc oc. We're gonna pray before we get into God's word. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo juangc jienv baaix ceng Ziouv, baaux nzung ceng Tin-Hungh, longc yie mbuo sing-jiex baaix ceng Tin-Hungh, yiem yie mbuo hnyouv cuotv daaih mingh taux zaangc Diex Tin-Hungh wuov, bun yie mbuo hiuv taux gorngv, Ziouv aac, yie mbuo hnamv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yaac baaux liuz nzung, yie mbuo yaac oix juangc jienv mangc Ziouv nyei waac. Ziouv nyei waac se juix bun taux yie mbuo laanh laanh, bun yie mbuo laanh laanh haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, Ziouv Ging-Sou hnangv naaiv nor mbuox yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh yie yienc jauv yie mbuo laanh laanh oc, bun yie mbuo muangx nyei muangx duqv bieqc hnyouv, gorngv nyei gorngv duqv zuqc, yaac mv pien, yaac mv pioux, yaac mv piatv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei Ging-Sou, dongh Ziouv oix mbuox yie mbuo. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem laanh laanh nyei hnyouv. Ziouv aac, tengx yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou, orn yie mbuo hnyouv, yaac tiuv yie mbuo nyei maengc benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei wuov nyungc. Zaangc Diex Tin-Hungh, ih zanc yie mbuo giu norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv Ziouv nyei waac oc. Ih zanc yie hnangv naaiv daux gaux kaux yie mbuo Ziouv Yesu nernh jiex nyei mbuox. Aamen and aamen. Yiem Loz-Ging Sou mbuo buatc taux Ziouv Tin-Hungh ganh ginv Yiutai nyei fingx, ganh ginv Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun, bun ninh mbuo benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Yiem naaiv lungh ndiev mv maaih ganh norm baeqc fingx hnangv Yiutai nyei fingx. Yiem nduov nyei Cuotv I^yipv Sou ninh hnangv nor mbuox mbuo oc, Meih mbuo ziouc benx yie yiem maanc fingx mbu'ndongx ginv daaih nyei mienh, weic zuqc naaiv lungh ndiev yietc zungv se yie nyei. Meih mbuo oix zuqc yietc fingx. Meih mbuo oix zoux yietc fingx sai mienh fu-sux yie yaac benx yie nyei cing-nzengc fingx. Naaiv deix waac meih oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh. So the context in the Old Testament is God has chosen Abraham and his descendants to be a nation that is special. God has chosen, called them out among all other nations on the face of the earth. God said, You are to be a special treasure to me above all people. You shall be to me a kingdom of priests and holy nation. In Deuteronomy 7:6 to 7, For you are a special people, holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all the peoples on the face of the earth to be his people, his treasure, possession. Nzamc Leiz-Latc Ging-Sou mbuox mbuo, ninh hnangv nor gorngv, Weic zuqc meih mbuo benx Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei cing-nzengc mienh. Ninh ginv meih mbuo cuotv daaih benx ninh ganh nyei baeqc fingx. Hnangv naaiv yiem ih yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux Tin-Hungh gorngv ninh mbuo benx ninh ganh ginv daaih nyei mienh, benx sai mienh, benx cing-nzengc nyei baeqc fingx. Weic yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh ganh ginv ninh mbuo daaih yiem naaiv lungh ndiev oc. Hnangv naaiv nor. So in these couple verses, God said that, God told Israelites, He said, You are to be special treasure to me, and you are gonna be a kingdom of priests and holy nation. You are a holy people to the Lord your God. God has chosen you out of all the people on the face of the earth, his treasure possession. So we see here in the Old Testament that God has chosen a special people out of the face of the earth. Mbuo buatc yiem naaiv Tin-Hungh ganh ginv ninh mbuo daaih yiem naaiv lungh ndiev benx yietc nduov lengc jeiv nyei baeqc fingx wuov nyungc. Okay. So if we look at the Old Testament, and when we come to the New Testament, we see there's a parallel here. Se gorngv mbuo mangc Loz-Ging Sou, jangx mbuo doqc jiex daaih liuz, mbuo yaac mangc Siang-Ging Sou yaac maaih camv norm dorngx nyei, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv dongh Tin-Hungh ginv nduov nyei Yiutai nyei mienh. Yiem Siang-Ging Sou, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh yaac ginv mbuo daaih wuov nyungc oc. Ginv mbuo daaih yiem nduov nyei, yiem hmuangx nyei dorngx fai yiem Nduov nyei dongh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ginv mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx wuov nyungc. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv siang Ging-Sou maaih camv yiemc nyei, mv baac yie doqc i ziex yiemc. Yiem naaiv 1 Bide 2 zaang 9 yiemc, 10 yiemc ninh hnangv naaiv nor gorngv. So from New Testament, 1 Peter 2:9 and 10, it says like this, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy." Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh mbuoqc horngh haic nyei njang. Zinh ndaangc meih mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc meih mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc meih mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. E^fe^so 1 zaang 4 yiemc hnangv nor gorngv, "For he chose us in him before the creation of the world to be holy and blameless in his sight." Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. In him you were chosen, having been predestined according to the plan of him who works out everything in conformity with the purpose of his will. So in these couple verses in New Testament, we see that there's a parallel. So when God called the nation of Israel in the New Testament, God has called those who believe in Christ Jesus to be his own special people. Hnangv naaiv nor mbuo buatc yiem Loz-Ging Sou Tin-Hungh heuc Yiutai nyei fingx nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh yaac heuc dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh heuc mbuo dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv heuc mbuo cuotv daaih wuov nyungc daaih benx ninh nyei mienh, daaih benx ninh nyei baeqc fingx. Weic hnangv naaiv, zoux haaix nyungc nduov nyei, mbuo cingx daaih benx nduov nyei ninh ganh ginv daaih nyei mienh, lengc jeiv nyei mienh oc. When God called us to be His own people, He called us to a new beginning. Ninh ginv mbuo nyei ziangh hoc, ninh ginv mbuo daaih weic bun mbuo ganh jiex siang-nzunc gorn, bun mbuo hiuv taux gorngv bun mbuo ganh jiex benx maaih siang-ziangh maengc yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc. Yiem naaiv Bide 2 zaang 9 yiemc, ninh gorngv mbuox mbuo oc, ninh hnangv naaiv nor gorngv, ninh heuc mbuo yiem hmuangx cuotv daaih bieqc yiem mbuoqc horngh haic nyei njang. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mbuo yiem hmuangx zong, weic zuqc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo yaac maiv zieqv maiv duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo yaac maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh, mbuo yaac hnangv daic mingh nyei wuov nyungc nor, mbuo nyei hnamv nyei, mbuo yaac yiem nduov nyei hnamv ganh nyungc. Mbuo hiuv duqv nyei mv fai? Dongh mbuo maaih ziex laanh zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo youx mienh gorngv Tin-Hungh nyei jauv, mbuo yaac mv oix sienx nduov nyei Tin-Hungh nyei mienh mbu'ziex. Mbuo kungx laaic duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo guangc mbuo nyei douc zong, fai mbuo guangc mbuo nyei fingx, fai mbuo guangc mbuo domh mienh diex maac ong-taaix, mbuo mv buoqc zaangc ninh mbuo, mbuo mv korv-lienh ninh mbuo. Mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei njoux en, Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih yiem jienv hmuangx nyei dorngx oc. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo yaac nduov nyei mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo yaac mv hiuv taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor haih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor Ging-Sou cingx daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo yiem hmuangx nyei ziangh hoc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh cingx haih zorqv mbuo yiem hmuangx nyei daaih yiem njang nyei wuov nyungc. Mv daan mbuo naaic hnangv, yiem da'10 zaang ninh yaac mbuox mbuo oc, zinh ndaangc mbuo maiv zeiz Tin-Hungh nyei baeqc fingx, mv baac ih zanc mbuo zoux ninh nyei baeqc fingx. Zinh ndaangc mbuo maiv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh. Zeiz nyei fai? Mbuo yiem mienv nyei ziangh hoc mbuo, mienv korv-lienh mbuo nyei fai? Mbuo buoqc zaangc diuh nyungc zienh, maaih diuh nyungc zienh mbuox mbuo gorngv nduov ninh korv-lienh mbuo nyei fai? Mv maaih yietc nyungc gorngv korv-lienh mbuo oc. Mbuo gamh nziex haaix nyungc, mbuo mbouv cuotv haaix nyungc, mbuo ziouc oix zuqc ziec. Ninh oix longc jai, ninh oix longc dungz, mbuo yaac oix zuqc nduov nyei bun jai bun dungz. Zeiz nyei fai? Mv baac mbuo laengz zingh mbuo Tin-Hungh oc, mbuo Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Zinh ndaangc mbuo mv zeiz nduov duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh oc. Bide ninh fiev ninh nyei fienx bun taux nduov nyei Yiutai Mienh, dongh duqv bun nzaanx nzengc yaac fiev taux bun mbuo. Ninh gorngv mbuox Yiutai nyei mienh, dongh duqv bun nzaanx yaac zuqc mienh hoic nyei wuov deix. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, zinh ndaangc ninh mbuo ziouc nduov nyei maiv zieqv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo maiv zieqv duqv Ziouv Yesu Giduc oc. Yiutai nyei mienh caux jienv zuiz-mienh doix Ziouv Yesu ding yiem ziepc nzaangc jaax, weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac ninh ih zanc mbuox ninh mbuo, meih mbuo sienx Tin-Hungh ih zanc meih mbuo benx dongh Tin-Hungh zorqv yiem njang, zorqv yiem hmuangx daaih bieqc njang daaih. Ih zanc meih mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo. Ih zanc meih mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov nyungc oc. Zeiz nyei, Yiutai Mienh ninh mbuo daaih benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, mv baac ninh mbuo mv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, dongh ninh mbuo mv zipv Ziouv Yesu nyei Giduc nyei ziangh hoc. Mbuo mienh fingx, mbuo mv zeiz nduov Yiutai Mienh, mbuo mv duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ndaangc mbuo yaac mv duqv Tin-Hungh korv-lienh, mv baac ih zanc mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh korv-lienh mbuo wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo dor-ziec Ziouv oc. Tin-Hungh ninh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau ziangh hoc, ninh zungv ginv ziangx dongh sienx ninh nyei mienh. Ninh ginv cuotv yiem ziex fingx ziex guoqv nyei mienh daaih hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei wuov deix duqv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, benx duqv Tin-Hungh korv-lienh nyei mienh wuov nyungc oc. Those that have received Jesus Christ, they have obtained a mercy and become they belong to God, and they become His own special. Da'nyeic nyungc, dongh Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh heuc mbuo daaih benx ganh maaih siang-fangx zeiv wuov nyungc. When God chosen us, called us a special people, He has called us to new identity. Yiem naaiv Ging-Sou da'9 yiemc ninh hnangv haaix gorngv, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fangx zeiv se hnangv naaiv oc. Ninh gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei sai mienh. Da'yietv nyungc mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei baeqc fingx. We are a chosen generation. This is our identity in Christ Jesus. When Jesus spoke to his disciple, he says this, "You did not choose me, but I chose you and appointed you." Mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu ginv mbuo oc. Ninh hnangv nor gorngv mbuox ninh nyei haaix douz, ninh gorngv, maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo daaih. Ninh yaac gorngv, "You are not of the world, but I chose you out of the world. Ziouv Yesu yaac gorngv mbuox ninh haengh douh mbuo, Mv baac meih mbuo maiv guei baamh gen, yie ginv meih mbuo cuotv daaih. Hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv Giduc bun mbuo maaih siang-fangx zeiv se ninh ginv mbuo cuotv daaih, mbuo se benx ninh ginv daaih nyei fingx wuov nyungc oc. Liuz nyeic zong daaih, mbuo benx dongh fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh. When we believe in Jesus Christ, we become members of a royal priesthood. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh benx zoux Tin-Hungh, zoux hungh diex nyei, fu-sux Tin-Hungh nyei sai mienh. In 1 Peter 2:5, he says this, "A holy priesthood offering spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ." Mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei sai mienh weic fu-sux Tin-Hungh wuov nyungc. Yiem Ging-Sou nyei ziangh hoc, sai mienh ninh mbuo div baeqc fingx mingh lorz Tin-Hungh. Mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh nyei ziangh hoc ih zanc, mbuo mv qiemx zuqc sai mienh, mv baac mbuo zoux nyei gong hnangv sai mienh wuov nor, haih mingh lorz duqv Tin-Hungh. When we become Christians, we are not like Old Testament priests that represent people to God, but we are able to come to God. Our actions, our coming to God is just like priests that are able to come to God directly through Christ Jesus. That is one of our identity in Christ, that we are a priesthood in Him. The third thing is identity is a holy nation. Mv daan mbuo naaic hnangv, mbuo yaac benx zoux cing-nzengc nyei fingx. Hnangv haaix nor cing-nzengc nyei fingx? Cing-nzengc nyei fingx weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih. Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu ninh bun ninh nyei cing-nzengc, ninh maiv maaih zuiz nyei bun mbuo oc. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh. When we come to Christ Jesus, He has forgiven us and He imputed His righteousness to us. So we become a holy people in Him. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc, ninh bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih benx yietc zungv gapv jienv benx yietc guanh, benx yietc fingx nyei cing-nzengc nyei mienh. The fourth identity that we have in Christ Jesus is that we are God's own special people. Da'feix nyungc, mbuo se benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx. Yiem nduov nyei maaih deix translation gorngv taux we are treasure, His treasure possession, benx dongh maaih jaax-zinh nyei mienh wuov nyungc oc. Dongh maaih jaax-zinh nyei mienh se hnangv a'jang mbuo doqc yiem Loz-Ging Sou, nduov nyei Cuotv I^yipv nyei Ging-Sou wuov nyungc nor oc. Meih mbuo ziouc benx yiem maanc fingx mbu'ndongx ginv daaih nyei mienh. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei own special people, benx Tin-Hungh ganh nyei lengc jeiv nyei benx maaih jaax-zinh nyei fienx nyei baeqc fingx wuov nyungc oc. Hnangv nor yiem Maa^laa^ki ninh yaac gorngv, They will be mine, says the Lord Almighty, in the day when I make up my treasure possession. Yiem Maa^laa^ki yaac gorngv, Tin-Hungh gorngv, taux wuov norm hnoi yie oix zorqv ninh mbuo daaih benx yie nyei maaih jaax-zinh nyei baeqc fingx wuov nyungc. Mv daan mbuo maaih nduov nyei siang-fangx zeiv yiem Ziouv hnangv, mv baac mbuo benx lengc jeiv nyei baeqc fingx mbuo nyungc. Not only that we have a new identity in Christ Jesus, but we also have a new distinction because the Lord God has chosen us. So we have a new distinction in this world. Mv daan mbuo nduov nyei maaih siang-fangx zeiv hnangv, mv baac mbuo benx Tin-Hungh ganh ginv daaih nyei lengc jeiv nyei mienh oc. Hnangv Yiutai Mienh, ninh mbuo benx lengc jeiv nyei mienh yiem naaiv baamh gen wuov nor, ninh mbuo hnangv haaix nor benx lengc jeiv nyei yiem naaiv baamh gen, mbuo dorh naaic daaih beiv taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc. Ninh mbuo benx lengc jeiv nyei yiem naaiv baamh gen se weic zuqc ninh mbuo buoqc zaangc zien nyei yietc dauh Tin-Hungh hnangv. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo nyei leiz-latc bun ninh mbuo. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo benx yietc fingx nyei sai mienh. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Tin-Hungh, hnangv haaix nor fioux ninh mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyanc nyei benx maaih uix, nyanc nyei nyanc mv duqv, nyanc duqv nyei Tin-Hungh yaac mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh mbuox ninh mbuo oix zuqc benx cing-nzengc mienh weic zuqc Tin-Hungh benx cing-nzengc. Hnangv naaiv nor Yiutai nyei mienh dongh Tin-Hungh ginv daaih bun mbuo buatc taux gorngv mbuo yaac fih hnangv nyei weic Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih yiem naaiv baamh gen benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac fih hnangv nyei wuov nyungc oc. Hnangv haaix nor fih hnangv? Yiem naaiv Ko^lin^to ninh mbuox mbuo hiuv duqv hnangv naaiv nor. Yiem E^fe^so 1 zaang 4 yiemc dorh jang mbuo doqc wuov ninh yaac gorngv, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc mienh maiv lamh gorngv dorngx. Yiem naaiv 2 Ko^lin^to 6 zaang 14 yiemc ninh yaac mbuox mbuo hnangv naaiv oc. Ninh gorngv sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic. Naaiv mbuo zuqc bieqc hnyouv ninh gorngv mv zeiz gorngv jiu doic se maiv caux doic, mv baac mv dungx zoux ninh mbuo zoux nyei sic oc. Hnangv naaiv nor, kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Giduc caux Mbe^li^an hnangv haaix nor haih daux goix? Sienx nyei mienh caux maiv sienx nyei mienh maaih haaix nyungc juangc jienv nyei buonc? Tin-Hungh nyei Singx Lingh dingc caux, Tin-Hungh nyei singx dinc caux miuc-fangx hnangv haaix nor haih doic dongz? Weic zuqc yie mbuo zoux ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei singx dinc. Hnangv Tin-Hungh gorngv nor, Oix caux yie nyei baeqc fingx yiem, oix yiem ninh mbuo mbu'ndongx, yie ziouc zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac zoux yie nyei baeqc fingx. Weic naaiv Ziouv gorngv meih mbuo yiem ninh mbuo mbu'ndongx oix zuqc cuotv daaih, oix zuqc caux ninh mbuo bun nqoi, maiv dungx muoqv maaih uix nyei ga'naaiv, yie ziouc zipv meih mbuo. Hnangv naaiv nor, mbuo buatc taux yiem naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc taux gorngv mbuo Tin-Hungh ginv mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh, bun mbuo leih nqoi dongh maiv benx nyei, dongh nduov nyei baamh gen zoux nyei, weic benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh oc. Mbuo hnangv haaix nor lengc jeiv weic zuqc Tin-Hungh ganh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh longc, Ziouv Yesu ninh longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Ninh funx mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien maiv maaih zuiz aqv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo, hnoi-hnoi tiuv mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv wuov nyungc. Yiem loz Ging-Sou mbuo buatc sai mienh ninh mbuo zuqc saax ninh mbuo ganh cing-nzengc. Ninh mbuo haaix zanc oix bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo zuqc fioux ninh mbuo ganh cing-nzengc. Se gorngv ninh mbuo mv fioux ninh mbuo cing-nzengc, ninh mbuo mv haih bieqc Tin-Hungh nyei nza'hmien, ninh mbuo zungv oix zuqc daic. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo cingx daaih Tin-Hungh mbuox mbuo, Mbuo yaac oix zuqc benx cing-nzengc nyei mienh wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih haih bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh cingx daaih a'hneiv mbuo wuov nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo mv zoux dorngc, zeiz nyei mbuo haih zoux dorngc. Haaix zanc mbuo haih zoux dorngc, mbuo zuqc nyiemc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zanc-zanc yiem zuiz nyei gu'nyuoz oc. Dungz, se gorngv dungz fai ngongh, ninh mbuo daaih guoqv njang nyei ga'naaiv, ninh mbuo daaih haaix zanc guoqv njang, ninh mbuo daaih haaix zanc nyei yiem njang hnangv. Ninh mbuo cuotv daaih ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo daaih aengx guoqv njang. Mv baac mbuo mienh, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zorqv mbuo fioux cing-nzengc daaih wuov nyungc, mbuo hiuv duqv haaix nyungc laih hlopv, hiuv duqv haaix nyungc cing-nzengc, haaix nyungc laih hlopv, mbuo zuqc leih go wuov nyungc oc. Mv zeiz gorngv mbuo mv zeiz, mv caux mbuo nyei mienh muoz doic dongh mv sienx Ziouv nyei mienh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuox mbuo, mbuo zuqc maiv dungx zoux hnangv ninh mbuo wuov nyungc, weic zuqc mbuo maaih norm nyungc zeiv, weic zuqc mbuo maaih norm nyungc eix leiz, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei eix leiz, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei nyungc zeiv bun taux ninh mbuo wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan mbuo naaic hnangv, Tin-Hungh ninh heuc mbuo daaih ganh maaih nyungc mouz deic. God has chosen us to be His special because He has chosen us to a new purpose. The new purpose is stated in verse number 9, verse B. He says, You are called that you may proclaim the praises of Him. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. The word proclaim means to declare publicly, or to tell, or to announce, or to advertise. What are we to proclaim? We are to proclaim how He has saved us, saved our lives, how He has changed us from a bad person to a new person. Tin-Hungh heuc mbuo cuotv daaih zunh ninh nyei mbuoqc horngh haic nyei sic. Zunh haaix nyungc mbuoqc horngh haic nyei sic? Weic zunh Ziouv hnangv haaix nor njoux mbuo wuov nyungc. Ziouv hnangv haaix nor tiuv mbuo. Zinh ndaangc mbuo benx ciouv nyei mienh, zinh ndaangc mbuo zoux orqv nyei mienh, zinh ndaangc mbuo zoux waaic nyei mienh. Ih zanc Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv mbuo daaih. Hnangv naaiv nor mbuo cingx daaih oix zunh, oix zuqc zunh Ziouv nyei. Zinh ndaangc mbuo maaih youh nzauh kuonx naanc, zinh ndaangc mbuo caux mienh caux mv horpc, zinh ndaangc mbuo qiex jiez mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv mbuo wuov nyungc oc. Yie mbuo maaih dauh muoz-doic gorx-youz, ninh gorngv, Meih mbuo mv dungx zuotc yie. Yie dongh waaic jiex wuov dauh. Yie ndouv zinh yie ndouv, buov yinh yie buov, nduov nyei zoux waaic ziex nyungc, dongh mv puix yietc deix Tin-Hungh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Tin-Hungh mv guangc ninh. Nqa'haav ninh sai bieqc hnyouv, Tin-Hungh tiuv nzengc ninh wuov nyungc. Hnangv naaiv nor, dongh mbuo maaih naaiv nyungc zingh ginx, Tin-Hungh cingx daaih gorngv heuc mbuo zuqc zunh naaiv nyungc longx haic nyei, mbuoqc horngh haic nyei sic bun taux ganh laanh hiuv duqv wuov nyungc oc. Mbuo zuqc bun mienh hiuv taux gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh cingx daaih haih duqv njoux. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih nyungc dongh mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh nyei, mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo nyei eix maaih nyungc dongh doix Tin-Hungh nyei eix se mbuo za'gengh oix buatc ganh laanh mienh daaih duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mbuo yaac nduov nyei daux gaux weic ninh mbuo. Mbuo yaac nduov nyei zoux zingh ginx bun ninh mbuo hiuv duqv. Nqa'haav ninh mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh, zoux bun mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, zeiz nyei fai? Yiem naaiv mbuo maaih laanh ziex laanh duqv hnangv naaiv nor zoux jiez daaih. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh cingx daaih gorngv mv zeiz sienx Tin-Hungh liuz mbuo ziangx aqv. Sienx liuz weic mbuo ganh duqv longx liuz ziangx aqv. Mv baac Tin-Hungh oix bun ganh laanh duqv longx caux jienv wuov nyungc oc. Hnangv nor mbuo nyei gong oix zuqc bun ganh laanh mienh hiuv duqv, bun mbuo nyei maengc hnangv Janx gorngv nor advertise, bun ganh laanh hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh nyei maengc, sienx Tin-Hungh nyei mienh gengh maaih jaax-zinh yaac benx nduov longx haic nyei wuov nyungc, se daaih haih bun mienh zieqv duqv, o, sienx Tin-Hungh nyei mv baac za'gengh maaih lamh longc, za'gengh benx longx nyei wuov nyungc, mv ndortv buonv wuov nyungc oc. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo mv bun Tin-Hungh tiuv mbuo wuov nyungc, mbuo mv maaih nduov nyei longx nyei zingh ginx. Tin-Hungh oix bun mbuo laanh laanh maaih longx nyei zingh ginx, mv gunv yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx, yiem jiu-baang singx dinc yaac zeiz, cuotv ga'nyiec yaac zeiz, zoux gong yaac zeiz, mbuo maaih kuv nyungc zeiv yiem mbuo wuov nyungc. Maaih deix Janx gorngv, ninh mbuo nyei maengc benx nduov nyei hnangv sou fiev daaih wuov nor oc. Ninh mbuo nyei maengc se hnangv biography wuov nyungc. Maaih ziex dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo duqv sienx liuz Ziouv, ninh mbuo nyei maengc hnangv naaiv. Sienx liuz ziex ziepc hnyangx, nqa'haav nduov nyei baeqv hnyangx yaac maaih sou fiev njiec taux gorngv taux ninh mbuo nyei maengc, bun mbuo haih sienx Tin-Hungh nqa'haav nyei mienh haih zuotc, haih gan Tin-Hungh, hnangv nor haih gan Tin-Hungh wuov nyungc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo cingx daaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo cingx daaih oix zuqc zunh Ziouv nyei mbuoqc horngh haic nyei sic bun ganh laanh hiuv duqv wuov nyungc. Maaih deix baav mbuo sienx Tin-Hungh mbuo gorngv, mbuo mv haih nduov nyei zoux haaix nyungc nduov nyei zingh ginx, mv baac mbuo nyei maengc benx zingh ginx mi'aqv. Mbuo yiem nyei maengc, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac benx yietc norm kuv zingh ginx yiem jienv wuov. Kuv zingh ginx mingh taux haaix norm dorngx yaac haiz nyei oc. Mv kuv zingh ginx yaac mingh taux haaix norm dorngx yaac haih haiz nyei. Mv baac mbuo zuqc maaih kuv zingh ginx wuov nyungc oc. Nduov nyei, yiem Proverbs maaih yiemc Ging-Sou gorngv taux kuv mengh naaiv aengx gauh jaaix jiex nduov nyei jaaix nyei ga'naaiv wuov nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ginv mbuo hnangv naaiv nor. Ih loz Ging-Sou Tin-Hungh ginv Yiutai Fingx daaih benx lengc jeiv nyei mienh, benx cing-nzengc nyei fingx. Yiem loz siang Ging-Sou, mbuo sienx Tin-Hungh liuz nyei mienh, Tin-Hungh yaac ginv mbuo daaih yiem nduov baamh gen cuotv daaih, yiem hmuangx cuotv daaih, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun mbuo haih zunh Ziouv nyei mbuoqc horngh haic nyei sic oc. Naaiv se benx nduov nyei longx haic nyei wuov nyungc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Bide, da'yietv Bide ninh gorngv mbuo benx hnangv nduov nyei stranger yiem naaiv baamh gen wuov nor. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo benx dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mienh, dongh mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, bun mbuo maaih qangx, bun mbuo maaih buonc haih zunh Ziouv nyei longx haic nyei njoux en bun taux ganh laanh. Yiem naaiv E^saa^yaa Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem Lomaa da'10 zaang, fin-saeng Baulo yaac naa taux naaiv yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv nor gorngv oc. Yangh mbong zaangc, yangh zorng daaih mbuox kuv fienx nyei mienh nyei zaux nzueic haic. Ninh zunh baengh orn nyei jauv gorngv kuv fienx, zunh njoux en nyei fienx gorngv mbuox Si^on nyei mienh, Tin-Hungh zoux hungh mi'aqv. Dongh zunh njoux en nyei mienh nyei zaux se nzueic haic. Ninh gorngv nyei waac se mv zeiz mbuo nyei zaux nzueic. Mbuo nyei zaux naaiv kungx caaiv nie-mbung hnangv oc. Mv baac dongh ninh mbuo zoux nyei sic, dorh ninh mbuo dorh jienv nyei longx nyei fienx daaih naaic benx longx haic nyei sic. Hnangv nor yiem E^fe^so da'6 zaang cingx daaih gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc haaix zanc naaic mbenc ziangx nduov nyei kuv fienx zoux heh daapc jienv hnangv naaiv nor. Mbuo mingh taux haaix ndau, kuv fienx yiem jienv mbuo. Naaiv se benx mbuo mbenc ziangx haaix zanc maaih qangx mbuo zorc dorh njoux en nyei fienx bun taux ganh laanh. Naaiv eix leiz se bun mbuo gorngv mbuo hnangv dorh fienx, kuv fienx daaih zoux heh daapc jienv yangh jienv jauv mingh wuov nyungc nor. Mingh taux norm dorngx mienh yaac haiz Ziouv nyei njoux en nyei fienx wuov nyungc. Mv zeiz gorngv mbuo nyei zaux nzueic, mv baac dongh mbuo dorh nyei fienx longx haic. Ndaangc yiem naaiv I^saa^yaa, I^saa^yaa ninh mbuox ndaangc gorngv nqa'haav nyei ziangh hoc Yiutai Mienh oix duqv Tin-Hungh nyei njoux en. Mienh dorh jienv fienx daaih yiem mbong tiux jienv daaih, ninh mbuo zungv yiem go nyei mangc duqv buatc gorngv naaiv dauh laanh mienh naaiv corc dorh nduov nyei kuv nyei fienx, longx nyei fienx daaih bun taux ninh mbuo oc. Hnangv naaiv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ih hnoi ginv mbuo benx Tin-Hungh nyei lengc jeiv nyei mienh, benx lengc jeiv nyei baeqc fingx. Ninh ginv mbuo daaih zoux lengc jeiv nyei gong bun taux mbuo laanh laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, tengx mbuo laanh laanh, orn hnyouv mbuo oc. Naaiv se nduov nyei Bide yiemc Ging-Sou 2 zaang 9 yiemc, mbuo buatc taux Bide ninh fiev taux bun taux ninh ganh nyei baeqc fingx yaac bun taux mbuo ih zanc. Wuov norm ziangh hoc ninh mbuo yaac zuqc siouc kouv, zuqc mienh hoic ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor Bide se orn hnyouv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo, meih mbuo benx Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh oc. Meih mbuo mv zeiz yiem naaiv baamh gen, mbuo hnangv benx stranger, bun mienh zieqv maiv duqv wuov nyungc nor. Mv baac meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx lengc jeiv nyei mienh, benx cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei sai mienh wuov nyungc, benx dongh dorh kuv fienx bun ganh laanh mienh hiuv duqv wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo laanh laanh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, ih hnoi yie mbuo dor-ziec Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Tin-Hungh zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv longx haic. Ziouv ginv yie mbuo, Ziouv aac, dongh mv zeiz Yiutai nyei fingx. Mv baac Tin-Hungh yiem Ziouv Yesu Giduc ginv yie mbuo cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, dongh cing-nzengc nyei mienh, dongh haih dorh kuv fienx bun taux ganh laanh mienh wuov nyungc. Ziouv aac, yie mbuo duqv Tin-Hungh nyei en se yiem Ziouv Yesu, mv zeiz yie mbuo ganh haih nduov nyei bietv duqv, mv zeiz yie mbuo ganh haih nduov nyei ginv duqv daaih. Mv baac Ziouv Yesu Giduc dangc zeix lungh zeix ndau, Ziouv ginv yie mbuo daaih. Ziouv daaih nyei ziangh hoc Ziouv yaac aengx heuc yie mbuo cuotv daaih benx Ziouv nyei mienh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac ih hnoi yie mbuo, Ziouv aac, nzunc baav yie mbuo yaac mv maaih zien Ziouv nyei hnangv Ziouv Ging-Sou gorngv nyei fangx zeiv. Ziouv aac, bun yie mbuo, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc laanh laanh, bun yie mbuo hnoi-hnoi zoux nyei gong, hnamv nyei sic, zoux nyei eix-leiz maaih fangx zeiv zuangv dongh Ziouv mbuox yie mbuo nyei. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, zanc norm ziangh hoc yie mbuo daux gaux weic dongh maaih baengc nyei mienh.